hayeng KwakJatragi hayeng hangchit KwakJatragi kano collection jali khudop hana mayam pamnagibado adudune sida leire hanagi kano tawgibada sina khara chawba si sana ma khatang helangani khara chawba sina adagi sina mai khara akungba ai uradi phare dana sina aina pare khutna eba poche lo solution tawbodo adagi ama mapai nai bagi mapan man ba hana su kano tawbodo sana second handaki anoba design si hanjeba si macha sina handaki anoba design ne pic pasi si sangkhai khara hele san video dabani hoi sa do si video thakana ba sem tanam gi linga ko si su sanama makai fern gi kano fern gi design sanama makai hi si su sanama makai ne khudop ta si gai lei adagi sina thainagi kano kutub minar ka habi or male maming je kaure kutub minar dong de wang de hai ko maming to nei ba kutub minar kana adagi sisina angang jei ka gumba gi hapadu khunau bi de sigi har she angang gi oidraso kudop ta sigi le hendak yam sadre si tangai sana second da si earring pe none si utre se tangga mane oh degi peti nupagi peti sina peti har ga peti de peti man ma sarani sisu kai gi no khangde ko hani bakal la yauraga mama changselakpadu dine ba mane yaningri lagi hayeng gi khwaidagi kano tawbada sana machada sangkhai changning amma sangkhai changning ani gi kano da mamang da su yon gi bane sigi kano se sigi design si sana second da ring man ba ama su lei ba ring man ba sis kadai thangram mamam ta yela lakanu ba si se smile thik thara khidoi ni ko semjin ba loi dri ba gi ne se su sangkhai chang ama ani smile lei doi ni kano macha si mane thoi ni yesa lage attention pa mai ni yes baby oh si da di phajana si sangkhai changning ama dagi ne sangkhai changning mari sangkhai changning taruk sumaina lei kothabi macha sigi sida different color ka lei ni ko sida leire sida na pearl hapa adagi pink color stone transparent ai amamam to ina lokthok chara si loina mayek ti manaraga stone da khena ba khatane ba black green smaina makhan khara leini sida di makhan khara leire macha sangkhai gi range ki kano hai tare si khara lei dani macha da nga to ina ulagi ba adagi kokul macha ga earring khatang sangthak tawba macha ga yeng hanjage ko sidi sana ahan banina san ani ni yawe ba ko
ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯀ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯏꯌꯔꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯌꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯁꯟ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯈꯨꯔ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏ ꯀꯣꯈꯨꯔꯁꯤꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟꯅꯦꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯐꯖꯒꯗꯕ ꯆꯥꯎꯅ ꯎꯒꯗꯕꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯜ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯟꯖ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯁꯟ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯔꯒꯅꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤꯐꯥꯎꯒꯤ ꯔꯦꯟꯖꯁꯤꯗ ꯀꯣꯊꯕꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣꯗꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤ ꯎꯇꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤ ꯁꯤ ꯄꯔꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯁꯦ ꯍꯥꯞꯇꯕꯗꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤ ꯄꯔꯜ ꯍꯥꯞꯇꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯃ ꯙꯥꯇꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯅ ꯒ꯭ꯔꯍꯟ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯗ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯦꯇꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯛꯄ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨꯁꯨ ꯁꯪꯈꯥꯏ ꯁꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯔꯦꯟꯖꯇ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯛꯄ ꯐꯕ ꯄꯣꯠ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯒ꯭ꯔꯍꯟ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯂꯤꯛꯀ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯠꯀꯦꯕ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯦ ꯑꯀꯣꯞꯄ ꯂꯤꯂꯛꯇꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯁꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯈꯥꯏ ꯁꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯈꯥꯏ ꯌꯧꯗꯦ ꯁꯟ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯆꯥꯡ ꯇꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯞꯇꯧ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯛꯇ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯖꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯉꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯈꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯛꯑꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 9, 10 ꯀꯥꯕꯗꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯍꯟ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯟ 5 ꯃꯈꯥꯏ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯝ ꯀꯣꯠꯄꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯆꯦꯟꯁꯦ ꯁꯟ 5 ꯃꯈꯥꯏ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯟꯆꯤ 13 ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯅꯕꯅꯦꯕ ꯑꯍꯟꯅꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯥ 3ꯀꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯆꯧꯕꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯥꯝ ꯀꯣꯠꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯨꯝꯗꯥꯡ ꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯂꯩ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠꯇꯨꯃꯒ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ-ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤꯗꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯗ ꯂꯩ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ 5ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀ ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯕꯤꯌꯣꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤꯅꯤ ꯁꯤꯈꯩ ꯂꯩ ꯑꯇꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ-ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯎꯠꯆꯔꯔꯣꯏꯕ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯠꯂꯛꯀꯦꯕ ꯑꯇꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤꯅꯦ ꯎꯠꯄꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯒꯤꯅꯦ ꯁꯥꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒ ꯍꯪꯆꯤꯠꯀ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯄꯨꯡ 9ꯗꯒꯤ ꯍꯥꯡꯅꯤ ꯍꯪꯆꯤꯠꯅ ꯄꯨꯡ 9ꯗꯒꯤ ꯍꯥꯡꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ